co di rem do ro bem ba do. Ore ore bem ba do. In dun ke di rem do ro bem ba do. Ore ore bem ba do. Ore ore bem ba do. Bonjour à tous et à toutes, bienvenue aujourd'hui pour parler du balafon. Le balafon, c'est ce xylophone africain, cette percussion qui nous vient tout droit de l'ouest de l'Afrique. C'est un instrument à percussion en bois, comme son nom l'indique, un xylophone. Xylo, le bois, phone, le son. Le son du bois que l'on frappe avec des mailloches et qui va résonner dans des calebasses. Le balafon est originaire du Mali, où là-bas il signifie balafon, l'instrument bala qui sonne. Et ce balafon a fait le tour de l'Afrique à présent. On raconte même qu'il est allé jusqu'en Amérique avec les esclaves et qu'il a donné naissance là-bas au marimba, instrument traditionnel d'Amérique. Dans un tout petit village au sud du Mali, vivait un tout petit garçon du nom de Moussa. Moussa, personne ne le remarquait jamais. Moussa, il passait ses journées tout seul. Moussa, il s'embêtait de temps en temps. Alors, il aimait bien partir en dehors du village, dans la forêt, et chanter parmi les arbres. Il adorait ça, chanter. Un jour qu'il était parti plus longtemps que d'habitude, il s'est enfoncé plus loin dans la forêt que d'habitude. Et il a chanté cette chanson. Une chanson que chantait son papa qui était berger. Et plus il chantait cette chanson, plus il entendait de drôles de sons, comme si la forêt voulait lui répondre. Il a essayé de deviner d'où venait le son. Il a longtemps marché, s'est arrêté pour écouter, puis a remarché et a fini par arriver devant un grand arbre. Un majestueux, magnifique arbre avec des branches qui montaient jusqu'au ciel. Moussa n'avait jamais vu un arbre de cette espèce, il ne savait pas ce que c'était. Mais arrivé devant lui, il lui a chanté sa chanson. Iko ko di ren toro bemba do. L'arbre lui a répondu. Moussa a continué une autre chanson. L'arbre lui a répondu de nouveau. Et comme ça, il a chanté pendant plusieurs heures, oubliant le temps, oubliant le soleil qui allait laisser la place à la lune. Au bout d'un moment, voyant qu'il allait faire presque nu, Moussa a décidé de rentrer. Mais il a entendu une voix qui l'appelait. « Hé, petit ! Hé, petit !» Il s'est retourné. Et quelle ne fut pas sa surprise lorsqu'il a vu, en haut des branches de l'arbre, un tout petit personnage. « N'aie pas peur, garçon. Je suis le génie de cet arbre. J'ai passé un moment merveilleux avec toi. Tu chantes admirablement bien. » Aussi, pour te remercier, j'aimerais te faire un cadeau. Monte en haut de mes branches et ramasse autant de bois que tu voudras. Lorsque tu arriveras chez toi, tu les laisseras sécher pendant toute une semaine. Et puis tu les tailleras de la plus grande à la plus petite pour qu'elles puissent sonner du plus grave au plus aigu. Ainsi, lorsque tu chanteras, tu pourras t'accompagner de mes branches et tu penseras encore à moi. Moussa a remercié le génie, il est monté en haut de l'arbre, il a ramassé plusieurs branches de différentes tailles, de différentes couleurs,
Il est redescendu, il est revenu au village. Il a fait comme avait dit le génie. Il a laissé sécher les branches, il les a retaillées et il les a assemblées, posées sur un cadre et des calebasses. Il a appelé son instrument le balafon, l'instrument qui sonne. Et il a commencé à jouer pour s'accompagner. I coco direm toro bembado, ore ore bembado, in bumbe direm toro bembado, ore ore bembado. Dès qu'il a commencé à jouer, en chantant, tous les voisins du village se sont arrêtés de travailler et tous sont venus l'écouter. Tous les enfants de l'école sont sortis des classes et sont venus voir ce qu'avait inventé Moussa. Ils se sont assis autour de lui et Moussa a continué son concert. Avec toutes les chansons qu'il connaissait, Moussa a continué son concert avec toutes les histoires qu'il connaissait. Et c'est ainsi qu'il est devenu le plus grand griot de toute la région. Moussa, que l'on ne remarquait même pas, c'est lui qui maintenant diffuse et transmet les histoires et les chansons de son peuple partout à travers la région. I coco direm toro bembado.